Билин барта ди хаччы да хаччы дьиэйбат холобура. Билиҥҥи аныгы үйэ туга була иһин бир ирдэбилэ була ини хаччыҥ инньэ. Аныгы үйэ бэйэтин ирдэбилэ була хаччыҥ инньэн холобура. Чара билин онтон билиҥҥи үйэ холобура туох барыта булунна. Холобура бу биэҕэ айыллата бу пандемия диэн вообще билбэт да Бу сэрии булуо диэн вообще хайабат да Чарай бу тура хасын туран арай аан дойду хаччын туотуохпун. Хаччы суох буолалым. Очан ыал болобун хата болот диэн. Холобура мен холо десант оскуола дуумия хаччыта хаччыта бира хаччы мох тугун да хоқ вообще аан дойдуна хаччы суох булунарай. Оннукка чохолбар ыал болар тугунан хайдах диэн эн хана холобура. Хаччы диэн тугуй? Хаччыта ох киир баары О, хаччы диэн тугуй диэн Хаччы диэн тугуй? Ону холобура ити вопрос мен хаччы диэн маннык этилтин. Хаччы диэн кумааҕы, хаччы диэн манньыат, манньыат ол суох буолар. Ну, конечно, умата аһык қойып, уулара аһык қойып, хаччы хаччы суох буолар. Хаччы диэн буоллаҕына сыһыан, сыһыан. Ол аата бу экономическай сыһыан. Урут, урут холобура былыр диэм курдук олох түҥ былыр буоллаҕына дьон натуральнай хаһаайыстыба бэйэтэ бэйэтин иитинэр, бэйэтэ ол бурдугун бэйэтэ үүннэрэр, сүөһүтүн бэйэтэ көрөр, этин бэйэтэ ол иннинэ өссө бултаан эрэ олорор холобура хаччы наадата суох. Онтон Бу киһи арыый элбиир, ол иһин буоллаҕына аны атастаһыы үөскүөхтээх. Бу киһи эти иитэр, бу киһи бурдук үүннэрэр, атастаһыахтаах. Бастаан натуральный обмен барар. Ол натуральный сыаннаһыылары, экономическай сыаннары кинилэри кээмэйдээччи хаччы үөскүүр. Онно рааһынай хаччы формата диэн тимир буолуон сөп, кумааҕы буолуон сөп, электронный буолуон сөп, это совсем другой. Ол иһин буола хаччы суох буолан алар диэн буолаллар туох да суох буолан алар. Экономическай сыһыан суох буолар диэн. Ол аата тугу да оҥорон таһаарбаккын, аһылыгы оҥорон таһаарар суох, үүннэрэр суох, массыына оҥорор хаччы суох буолан Онон буола, оннук буолар кыра суох. Тоҕо диэтэххэ экономическай сыһыаннар баалларын тухары хаччы баар. Араас көрүҥэ баар. Онон буола хаччы диэн сыһыан, сыһыаннары көрдөрөр кээмэй, кээмэйин көрдөрөр. Бүттэ онон хайдах да суох буолар кыра суох. Онтон ити ол иһин туох буолара баар буолара тоҕо суох буолаалы диир ол кумаахы дуу, тимир дуу, ол ууллан дуу, умайан дуу хаалыан сөп диэн өйдөбүл буолуон сөп, ол курдук. Ол иһин да киһи диэн киһи диэн тугуй диэн ыйыттахха, конечно, бу тирии эт диигин баттах олорор. Ону оннук буотах дии. Киһи диэн санаа. Санаа. Ол санаа куту сүрүнүҥэ этиини алар. Инньэ диэтэхпинэ, оо, ханна баар киһини уох, нет Олобура ханна дьылынна ханныр үддьарханда суох Мана киһи хайдах ханаалаах да оннук буолар. Күүстээх ханаалаах киһи күүстээх, хорутуулаах буолар. Мөлтөх киһи сытан, эстэн бүтэн ньимилийэ аҕар буолар. Онон киһи дьэн сан ол курдук холобура эмиэ сыһыан. Ол хаччы хаччы буолар диэн хайдах. Онтон холобура ол сыһыаннар билигин инфляция диэн баар. Сыһыаннар Сыһыан ол мөлтөөн, ол хамсааһын үлэлээһинэ мөлтөөн инфля сыана үрдүүр. Быйыл холобура 20 бырыһыан кэриҥэ үрдээтэ. Эп ол аата эн хаччыҥ сыаната баар хаччы, тута сылдьар хаччы сыаната төһө аалла. Олор билигин тына бэйэҕэ бэккэ билэҕин. Олох ыараата диибит. Ол инфляция буолбут нэһилиэстэ. Ол курдук. Диэрэ. Биир хаччы диэн мин эндэһии буолла. Тугунан барна арыыннан урукку үлэҕин арыыннан да ылыаххын сөп, этинэн да ылыаххын сөп. Хаччы суох буолаллаан иһин биир оннук буолар. Оттон олора хаччы уопсайынан суох буолан хаалар диэн оннук кыаҕа суох олора экономика баарын тухары. Баар баар буолар. Онтон онтон Мин тус бэйэм холобура тас тардыы оҥороммун үп-харчы миэхэ кэлин кэлбэт, мин туга да суох сиэппэр харчым буолуон сөп, буолуон сөп холобура. Оччоҕуна эн тугу эрэ оҥорон таһаардаххына онно атастаһар буолуоххун сөп. Но, но это ол буола кып-кыра буолар. Уопсай, уопсай массыына ылан көрө это вообще кыра. Оттон тыа сиригэр оннук гыналлар. Тыа сиригэр холобура эрдээхтэр үүттэрин туттараллар, Хаччы биэриэхтэрин оннугар арыы биэрэллэр холобура. Ол дьэ ол туһунан ис хоһоонун биһиги кэпсиэ Онтон пенсия кэлэ илигинэ маҕаһыыҥҥа кэлэн килиэп ылыан наада. Тэтэрээккэ уруйан баран онтон пенсията кэллэ хаччыта суох холобура. Конкретно киһи билигин билиҥҥи туругар тас тардыыта суох киллэрэрэ суох кэлин кэлэр диир. Атыгы тас тардыыны хайдах оҥороххо сөбүй? Тас тардыыны оҥорор элбэх буолмуй. Аан бастакы, это, конечно, үлэлээҥҥин тугу оҥорон таарыппат. Эбэтэр үлэлээҥҥин Бile хамнастаһан, хамначчыт чокуһан батылгы биири ииппиттэр болор. На самом деле вот хамначчыт хамнастаһан диэн. Мин тугу оҥорон таһаар кыаҕым суох, ол гынан бу киһи оҥорон таһаарар. Мин кинигэ кэлэн хамнаска үлэлиибин. Биир чааска, үс чааска, аҕыс чааска хамнас, хамнаска үлэлиибин. Хамначчыт диэн хаһан нормальный человек. Бу бии бара хамначчыттар. Мин хамначчыппын. Быыбардааччыларым хамначчыттарым. Кинилэр миигин таланнар мин онно хамнастаан ылабын холобур. Хамначчыт. Ону биһээ үөрбүтэ хамначчыт чэ хоһоон. Дьон на самом деле вот хамнастаан үлэлиир Ол туһунан тастардыын эҕэрдэ оҥорор диэн это целая наука. Элбэх. Только онно мин мин үөрэҕим диэн этэр буоллахпына ыал туһунан ыалга олоҕурбут упсун тутуохтаахпыт диэҥҥэ онно эр киһи эр киһи ону баарыахтаах мин инньэ диэн ону сорохтор утараллар конечно дьахтар баарыахтаах билигин вообще биһиги это киһи мах киһи мах ити биһи манна манна кэлэ илик эбит киһи мах дьахтары өрө тутан били туга эмансипация диэн да өрө тутан Өлө тутан тутан билигин вырождение барда билигин ол Европабыт өлөн эрэр Европабыт эрэ не раз туора однополые им маннык мужчин рожает и вообще ону вырождение барда вот ол ол өлөн эрэр киһи өлөн эрэр норуот туга омук омук оннук туга көстүүтэ оннук бастаан ол өрө көтөхтүбүт онтон ол барыта биирдэ буолла үс ханнык эрэ пол баар диэн короче киһи төбөтүгэр баппат хамсаныллар буолар онно бүтэн эрэр ол Онтуктара бүтэллэр. Йоҕотор оҕолор. Так конечно, бүһүөбүтэр буолбат, но, но это будет конкретно.